ataupun yang dinyatakan tadi oleh Ustaz dari pengajaran manusia akhlak terkait rapat dengan keimanan, tentang keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maknanya benar dan tidak benarnya seseorang, tinggi dan rendahnya iman seseorang itu bergantung kepada saksian, bergantung kepada kepribadian. Dan asas utama di dalam melahirkan, menerbitkan akhlak yang dikatakan mahmudah adalah keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana kita nyatakan tadi itu rapat kaitan iman dengan akhlak. Dan asas yang perlu ada pada diri setiap manusia untuk berusaha untuk menerbitkan akhlak-akhlak yang baik ini, seperti mana yang Ustaz nyatakan tadi tentang hati. Ada dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salahat jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Ketahuilah bahwasanya di dalam satu jasad ada tumpah darah daging. Apabila ia baik, maka baiklah seluruh anggota badan. Dan apabila ia rosak, maka rosaklah seluruh anggota badan. Itulah hati. Hati yang bersih, yang murni ialah yang ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas ini adalah perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak di dalam Al-Quran. Di antara surah Al-Baqarah ayat 5 Allah menyatakan, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu-d-din hunafa. Mereka tidak diperintahkan melainkan mereka beribadah kepada Allah dengan ikhlas. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, dia kata, akhwafu alaikum asyirkul asghar. Wahai sahabat, yang aku takuti ialah syirik asghar. Ditanya kepada Nabi, apa itu syirik asghar? Maka Nabi pun menjawab, ar-riya, memperlihat-lihatkan. Jadi kadang-kadang ada orang yang berbuat baik, ada orang yang melontarkan senyumannya, mengulurkan tangan, membantu dan sebagainya, tetapi dia tidak ikhlas. Maka perlu kita jadikan asas di dalam gerak-gerik kita, kepribadian kita, akhlak kita, dengan senantiasa menjaga keikhlasan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Dan apabila kita membicarakan masalah saksiya ini, seperti mana yang kita nyatakan tadi, dan saya berbalik kepada hadis tadi, saya belum habis hadis tadi tentang hati tadi. Maknanya hati yang baik ini adalah hati yang senantiasa bersih. Tidak ada satu yang mencacatkan kebersihan hatinya. Misalnya dia melakukan, berbuat sesuatu itu ada kepentingan, ada tujuan-tujuan yang lain. Tapi dia apabila hatinya ini bersih, maka tentulah akan memberi impak kepada perilaku dan saksiannya yang sebenarnya, bukan dibuat-buat. Jadi perlu kita tanamkan di dalam diri kita agar hati ini mesti kita jaga dengan senantiasa berserah kepada Allah, senantiasa mengikhlaskan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam surah Asy-Syams Allah menyatakan, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Telah berjayalah orang-orang yang telah mensucikan dirinya, jiwanya, dan rugilah orang yang telah mengkotorkan jiwanya. Ahli tafsir menyatakan bahwa bersihnya jiwa seseorang itu ialah bagaimana dia mengikhlaskan ibadahnya hanya kepada Allah, tidak kepada yang lain, termasuk yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam asyirkul asghar, yaitu ar-riya. Kemudian juga bagaimana mensucikan jiwa.
seseorang itu ialah dengan memperlihatkan saksiat atau pribadi yang mahmudah, yang dipuji. Apabila kita memperkatakan saksiat yang terpuji ini, kita tidak boleh lari daripada agama kita. Pernah Aisyah radhiyallahu taala anha ditanya tentang akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia menyatakan khuluquhu al-Qur'an. Akhlak saksiat Rasulullah ini sangat jelas, sangat mudah untuk kita ketahui dan untuk kita jelmakan di dalam kehidupan kita, yaitu Al-Quran, yaitu segala ajaran yang termaktub di dalam Al-Quran. Dan orang yang paling pertama melaksanakan perintah Allah di dalam Al-Quran, dan orang yang paling pertama sekali menjauhi larangan-larangan dalam Al-Quran adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya di dalam surah Al-Qalam ayat 4 Allah telah mengiktiraf, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau ya Rasulullah sangat memiliki akhlak yang terpuji. Jadi apabila kita nak memastikan saksiat kita ini gemilang, maka kita perlu melihat kepada Al-Quran itu. Al-Quran adalah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita buka di dalam Al-Quran, banyak sekali yang diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang mesti kita lakukan agar apabila kita dapat melaksanakannya, bahawa kita barulah dikatakan berakhlak seperti mana kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam kesempatan yang singkat ini saya ingin mengambil contoh di antara banyak akhlak ini, dan saya melihat perkara ini saya lebih menjurus kepada terutama peringkat umur yang dikatakan syabab ini, yang dikatakan pemuda-pemudi ini. Ada sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan bahwasanya al-iman bid'un wa sab'una syu'bah. Iman itu ada 70 lebih cabang. Fa aqbaluha qaulu la ilaha illallah wa adnaha imatatul azza 'anil tariq. Yang paling mulia di antara cabang keimanan itu ialah ucapan la ilaha illallah. Tidak ada yang berhak diibadahi melainkan Allah. Dan yang paling rendah cabang keimanan itu ialah menghilangkan suatu duri ataupun halangan di jalan. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyambung hadis itu, wal haya'u syu'batun minal iman. Sifat malu itu adalah salah satu cabang keimanan. Mengapa saya mengambil al-haya ini, sifat malu ini, dan hubungan kaitnya dengan keimanan yang begitu erat? Karena orang yang memiliki sifat al-haya ini, dia dapat mengawal dirinya. Bagaimana yang dikatakan al-haya yang dikehendaki di sini, sifat malu yang dikehendaki? Dia malu untuk melakukan perkara yang dilarang oleh Allah. Dia malu kalau dia meninggalkan perintah Allah. Itulah malu yang dipuji. Tapi ada juga orang yang malu untuk melakukan kebaikan. Malu kalau dia tidak ikut kawannya. Misalnya di sekolah ini dia ikut-ikut misalnya merokok. Dia merokok juga karena dia malu kalau dia tidak merokok, dikatakan Ustaz tadi pondan dan sebagainya. Maka dia melakukan hal-hal itu. Sebenarnya saya teringat ada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la darar wa la dirar. Ini satu kaidah penting. Nabi menyatakan la darar wa la dirar. Tidak boleh memudaratkan diri sendiri dan tidak boleh memudaratkan orang lain. Tidak boleh memudaratkan diri sendiri, termasuk memudaratkan kesehatan, memudaratkan akal pikiran. Dan benda-benda seperti itu tentulah agama dan manusia sendiri, apalagi yang
dipanggil sebagai para doktor telah mengakui dan telah menyatakan bahwa perkara itu mempunyai impak yang negatif. Jadi kaidah yang mesti kita pahami ialah ringkas, la darar wa la dirar. Tidak boleh memudaratkan diri sendiri dan tidak boleh memudaratkan, membahayakan orang lain. Jadi ringkasnya saya nak nyatakan di sini, saksiah gemilang menjana kecemerlangan akademik merupakan asas kerana ramai orang yang memiliki ilmu, ijazah, jawatan yang tinggi, tetapi dia melakukan perkara-perkara yang sumpah, rasuah, menipu, mengkhianati dan sebagainya karena dia tidak ada saksiah. Dan tidak ada saksiah di sini, yang saya maksudkan di sini ialah dia tidak ada asas tadi, asas saksiah tadi. Maknanya dia melakukan kebaikan juga tetapi tidak ikhlas misalnya. Jadi para pelajar yang dihormati sekalian, saya ingin menarik pandangan dan perhatian bahawasanya perkara asaksiah ini merupakan tuntutan yang sangat besar oleh agama kita, sehingga di dalam beberapa hadis, lebih banyak hadis, di antaranya yang saya boleh katakan di sini, di dalam sebuah hadis dinyatakan athqalul mizan yaumil qiyamah ahsanul khuluq. Timbangan yang paling berat di hari akhirat ialah mereka yang memiliki saksiah yang mulia. Begitu besar pandangan Islam mengenai saksiah ini. Kemudian Nabi sendiri menyatakan wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, dan bergaulah dengan manusia, dengan orang lain dengan akhlak saksiah yang baik, yang terpuji. Jadi untuk ini yang dapat saya sampaikan setakat ini. Wallahu a'lam. Terima kasih kepada Ustaz Abdul Wahab bin Mustaqim atas penjelasan dari. Jadi Ustaz, mengenai tajuk kita pada pagi yang mulia ini, saksiah terbilang akan menjana akademik yang cemerlang. Jadi Ustaz, untuk melahirkan akhlak yang mulia supaya dapat menjana akademik yang cemerlang ini, di mana dia memerlukan bimbingan yang baik, bimbingan yang padu dan berkesan. Jadi bagaimana Ustaz supaya kita mampu melahirkan pelajar yang cemerlang dan terbaik? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak manusia serta dan kuasanya, tuan-tuan sekalian, para peserta sekalian, sebagai menambahkan kepada rekan ahli panel dua-dua ini, baiklah memulakan dengan kalimat dan juga apa yang sebagai soalan tadi, bahwasanya saksiah atau personality seseorang itu adalah sangat penting di dalam kehidupan, apalagi di dalam memperingati hari Musyara junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Selalu diulang ayat, diulang kaji, disampaikan, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlaq. Sesungguhnya saya dilahirkan di atas bumi ini hanya satu tugas untuk menyempurnakan akhlak. Sekali lagi, akhlak yang kita paham menyangkut personality di dalam kehidupan manusia. Oleh karena personality lah seseorang akan dihargai, seseorang akan dihormati. Contohlah seseorang yang
berilmu pengetahuan apapun tanpa atau mengabaikan personality, akhlak yang mahmudah, akhlak yang baik, orang tidak akan menghargai. Mungkin orang akan mencemooh walaupun tidak direct dengan mulutnya, belajar saja jauh seberang laut, tetapi tidak ada gunanya di masyarakat, jadi sampah, mau makan kawannya sendiri. Maka saya tertarik dengan ini, dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah Al-Alaq. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra, bacalah dengan nama Tuhan. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, bacalah. Perintah membaca di sini adalah seruan kepada manusia, termasuk kita. Kemudian kata-kata membaca, bacaan apa yang perlu dibaca, buku apa yang perlu dibaca, di mana mesti belajar, di negeri mana kita mesti menuntut, itu sifatnya umum, tidak ada sempadan. Bacalah wahai saudara-saudari, wahai manusia, tuntutlah ilmu pengetahuan. Maka selari dengan ini, menuntut ilmu pengetahuan itu adalah perkara wajib. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Walaupun pun satu kajian dalam hadis yang perintah menuntut ilmu termasuk dikategorikan kurang begitu mantap, termasuk hadis lemah, bukan begitu. Kalau ada yang selari dengan tuntutan Al-Quran, thalabul ilmi, maknanya iqra, maka kami sokong bahwa perintah ini perlu kita laksanakan. Apalagi perintah membaca, perintah menuntut ilmu, dimulai dari macam adik-adik sekalian, umur generasi muda ini mesti rajin menuntut ilmu. Sekarang ini mungkin di tempat yang seperti ini perintah-perintah membaca dan menulis ada di kategori adanya dari peringkat kindergarten, kemudian SK, SMK sampai peringkat universiti. Bahkan bukan itu saja, maka ada kajian, ada disebut termasuk itu anak-anak kita untuk mencapai PhD, doktor. Itu semuanya membaca dan membaca, belajar dan membaca, belajar dan belajar, tidak ada hadnya. Sehingga hadis Rasulullah SAW yang terkenal itu, thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi, bahwasanya menuntut ilmu pengetahuan, membaca dan mendengarkan supaya bertambah ilmu kita, dimulakan kata-kata kasarnya dari mulai dilahirkan sampai kita masuk ke liang kubur. Akan tetapi para peserta sekalian, ilmu yang kita tuntut seluas mungkin, ini basicnya, iqra bismi rabbik, jangan lupa. Kalau sudah menuntut ilmu atau dimanapun, mesti basicnya dengan nama Tuhan. Kalau dengan nama Tuhan, mesti macam-macam untuk kebaikan kemasyarakatan umat. Dengan nama Allah, nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, dengan sifat-sifat yang maha itu, ilmu apapun yang kita miliki kita gunakan untuk kebaikan, keharmonian umat manusia. Maksudnya saya katakan di awal tadi, kalau sudah luas ilmu pengetahuan, balik kampung nampak contoh lah. Kalau sudah ini di kampung ini nampak
rupanya saya yang paling tinggi taraf pendidikannya. Nah sudah, apa itu bisikan iblis, suara nafsu timbul, saya boleh makan semuanya ini, saya boleh buat proyek yang semuanya saya akan semuanya, keuntungan di tangan saya. Kalau itulah ada bisikan suara hati seseorang yang menuntut ilmu, maka itu sudah jauh dari yang dikehendaki oleh ajaran Islam itu sendiri. Pasal Islam maknanya adalah keselamatan di dunia dan di akhirat. Selamat atau salamatun, keselamatan, keharmonian, akan tapi menurut Islam di dua alam. Di sini, di mana kita hidup dalam majelis ini, di mana kita masih sama-sama hayat kandung badan, kita menurut tuntutan Islam akan dikehendaki membentukkan ialah masyarakat yang harmoni, masyarakat yang bahagia. Untuk mencapai masyarakat yang bahagia dan harmoni ini, undang-undangnya, peraturan yang perlu kita laksanakan adalah dengan menggunakan cara-cara, ya, kaidah-kaidah yang kita terima dan diterima oleh masyarakat, adanya norma kehidupan sosial. Macam mana kalau seseorang yang sudah pandai menuntut ilmu dari manapun, akan tapi matlamatnya sudah menyeleweng untuk kebahagiaan dia sendiri, untuk keuntungan dia sendiri, maka itu sudah maknanya bukan iqra bismi rabbik dan iqra bismi syaitan. Membaca tapi dengan niat jahat. Maka sekali lagi, personality, saksian individu bukan masalahnya untuk generasi muda saja, ialah asasnya memang dari generasi muda kepada